Fy enw I yw Will Russell Owen a dwi'n byw yn Groeslon a dwi wrth fy modd yn ymlacio yn yr ardd. Da ni'n byw mas blwyddyn a hanner bellach. Neu bod yn chwilio am rwla efo'r ar fwy. Mae gen i rhyw 4 iar yn y tŷ arall felly a dyn ffansio chdi bach mwy a cael rhyw reeds gwahanol ar y felly. Mae gen i Warren, Black Rock, Late Sussex, Maran, Gwaed Legon. Mae'r gath i cael sawl ches gen i eir ydyn maen nhw'n dall i gilydd yn iawn fan. Maen nhw'n ffrindiau fawr fan. Sa'n broblem fyd o gwbl efo nhw. Wrth modd eistedd ar a watchad nhw. A da ni'n cael rhyw 5-6 o wyau bob diwrnod yma lle. Ddim yn bita wyau'n hun, ond jyst rhannu nhw lle. Oedden ni'n blant, yn had rhyw batch yn yr ardd lle dwi'n ddyn, cael rhyw batch bach. Wedyn prynu tŷ'n hun a gliris i'r ar y fanno, dechrau plannu bethau, dechrau gwylio rhaglenni ar y bethau felly. Dyn, oedd diddordeb y fwy, felly, a dyn eisiau tyfu rhyw bethau gwahanol. So dyna pam polytunnel ar y list beth o'n eisiau. Fe gen i tomatos a cucumbers a Cape gooseberries, bok choy a tatws yn fuan yn y tymor yna fo. Ffar a bethau felly, dyn symud nhw allan wedyn pan mae'n ganol tymor lle. Ar hyn o bryd mae gen i nionod, garlleg, tatws, bresych, a wedyn mae gen i ffa a courgette felly'n barod yn mynd i mewn lle de. Oedd e'n treulio hyn a fedra yn yr ar, ond y ddiweddar yma mae wedi bod mor brysur y gwaith a beth felly. Dwi'n wedi cael llawer o gyfle, so mae'n gobeithio fedra i dreulio chdi bach mwy fel dyn ni'n mynd i mewn i'r ha wan. Sgyn i'm lot fawr o ddiddordeb mewn bloda, ond fe licio nhw lle. Byddais i weld y lle yn dechrau, o'n i'n gwybod yn syth, dwi eisiau'r eir yn y gornol yna, dwi eisiau'r polytunnel y fama. Ac angen cwt i ddal beth, does na byth digon o le yn byd nag oes. Gen i fel cwt tools, yma bob dyn eisiau cwt tools, felly yn y canol gynnu ni lolfa sy'n braf gyda nos yr ha eistaf fanno lle ar drysa'n gorad, mae'n fendigedig. Dyna ni gwt i lawr yma. Mae'n ddrws ar os o da gen i'n lle roed o mi reis i fanna, ond mae wedi bod yn dipyn o sport fyd i gwir, pobl dod yma tra mynd drwyddo fydda felly. Dim yn arfer ni'n unlla, na di.